Nzero 2020, amatora twimirije ari ku muryango, yashitse. Urukurikirane rw'itunganya ryayo rwaratangajwe, ubu nta kindi kivugwa atari amatora yo mu 2020. Ego cane, uko amatora ari mu nzira niko n'umurindi wo kuyakurira mu nzira ico cose bene kuyitegurira bita inzitizi wongerekanye. Abitwa intambamyi baricwa, baranyuruzwa, barafungwa ku bwinshi atacamira. Ibihumbi n'ibihumbi vy'Abarundi bari mu buhungiro, ntibazoba bari muri ayo matora, siho bari, ariko wogira ababijejwe ntibabibonamwo ikibazo. Aho rero hari abariko barasiganwa n'ibiringo vyategekanijwe kugira bitaba ayo matora, batore banitoze. Mbega bazobishobora? Mbega bazovyemererwa? Bazokoroherezwa n'abayiteguriye imbere y'igihe? Tubiteze amaso. Umuhari w'abakenyezi n'abigeme baharanira amahoro n'umutekano mu Burundi turi mu Barundi benshi twagumye dusaba tudahengeshanya ko amatora yotegurwa ibisabwa vyose bikwiye kugira abe mu mahoro, atagukumira, mu mwidegemvyo, atagufukafuka, amatora amereye vy'ukuri kandi ya demokarasi. Nta n'umwe atazi aho Uburundi buri kuva mu mwaka wa 2015. Aho kuja imbere ivyerekeye amahoro n'umutekano, agateka kazina muntu, ubutungane, indero, ubutunzi n'amagara n'ibindi bisata vyinshi bitera binyikira ababijejwe birabira. Ego n'ukuri amatora arakwiye kugira intwaro rusangi itsimbatare, ariko rero amatora siyo ntumbero nyamukuru igihugu corondera gushikako, ahubwo ni igikoresho gifasha kubaka bwa Burundi twipfuza. Nta na kumwe amatora yoja hejuru y'uburenganzira bwo kubaho n'ubwo gukingirwa umutekano canke ubwo kubaho umerewe neza. Ineza y'Uburundi n'Abarundi yari gushigwa imbere mu gutora umwanya ubereye amatora. Barundi, Barundikazi, ibihe birakomeye. Tugumane mu mutwe ko Uburundi ari igihugu cacu kandi ko gitwiteze ko vyinshi. Ayo matora ntadusamaze, ntaduce inkokora ngo dudebukirwe dutezure, kuko turabizi ko uko ariko arategurwa atarukiza tuyazeyemwo. Turacari ibihumbi vy'Abarundi bahagaze bagishaka kandi bariko barashishikara urugamba rwo kuzotora no kwitoza mu matora azodushikana kuri bwa Burundi dushaka tubereye bukatubera. Ingo dufatane amaboko duhagararire igihugu cacu, niho uruvyaro rwa twese ruzeye kazoza. Ayo matora y'2020 ntakabera Uburundi umwanya wo kunyikira mu kaga. Ako nakamo k'umuhari w'abakenyezi n'abigeme baharanira amahoro n'umutekano mu Burundi.